F llewel bezzaf li kant waɛra, tusa-yi-d tewɛer mliḥ, parce que ur ssineɣ, ulac anwa ssneɣ dagi, yerna ur ssineɣ ara akk acu iheddren, neɣ acu yesɣrayen. Ad ttwaliɣ kan, ulac acu fehmeɣ. Mais mɛa le temps, après fehmeɣ, uɣaleɣ ssneɣ ad hedreɣ taqbaylit. Tazwara ur yi-d-teɛjib ara, bɣiɣ ad xedmeɣ transfert, bɣiɣ ad beddleɣ, mais tura dayen, tusa-yi-d ccɣel fiha ɛunṣer tecwiq. Kul ass ad tesɛuḍ ajdid, kul ass ad tɛelmeḍ lḥaǧa nniḍen, kul ass ad tesɛuḍ lɛadat, ad tessneḍ lɛadat n tmurt nniḍen, mliḥ. Yeɛni Sumya, werǧin tlemdeḍ tutlayt n tmaziɣt? Yeɛni jamais qrayt-id? Ah, jamais, jamais neɣra-tt, jamais nesɛa-tt nekkni. Ar tura ulac dihin deg Qsenṭina, ulac, ur nesɣray ara tamaziɣt. À propos les parents diyalek? Nutni i d-iceggɛen, ad d-iqqaren maɛlic, parce que nekkini xedmeɣ-tt deg les choix-inu. Après, mi tt-id-yefkan, yennan-iyi-d, ikurajin-iyi-d, yennan-iyi-d ilaq ad teɣreḍ, ad teẓreḍ, ad tessneḍ lḥaǧa nekkni ur tt-nessin ara, maɛlic kemmini ad tessneḍ lḥaǧa nniḍen. Après, yella Nikudi, iɛawnuni bac netɛellem, bac nruḥ. 2 ans après. 2 ans, tura yeɛjeb-iyi-d lḥal. Mliḥ. D acu yeɛni tettxemmimeḍ sya ar zdat, ad txedmeḍ s tutlayt n tmaziɣt? Bɣiɣ ad sɣreɣ tamaziɣt. Bɣiɣ ad tt-id-ssneɣ mliḥ akteṛ n waki. Bɣiɣ bac ad tt-id-sɣreɣ. Anda ara tt-tesɣreḍ? Bɣiɣ ad tt-id-sɣreɣ deg Qsenṭina. Mačči dagi bɣiɣ. Bɣiɣ ad d-tili tamaziɣt parce que ccɣel الرجوع إلى الأصل فضيلة, nekkni akk d Imaziɣen. Yeɛni bɣiɣ ad tili tamaziɣt mačči kan deg Tizi Uzzu neɣ Lbwira neɣ Bjaya. Bɣiɣ ad tili ula deg tmura-nni Aɛraben, ad yesɣren akk tamaziɣt. Dagi yeɛni, inelmaden nniḍen, iselmaden, ad d-ruḥen afus n lemɛawna. Iɛawnen-iyi-d akk. Ulac win d-iɛawnen, akk iɛawnen-iyi-d. Yella win iɛawen-d amek ad aruɣ, wayeḍ ad iɛiwen amek ad fehmeɣ. Ma yella ur fhimeɣ ara, ad tt-id-nafeɣ, akk yessefhamen-iyi-d deg la salle, neɣ akk yessefhamen-iyi. Ddunit-agi ulac acu ad d-yasen zeɛma yeshel. Yeɛni, xas ad d-tas lḥaǧa-nni am tamaziɣt-nni tewɛer mliḥ. Ɣur-i nekkni, parce que nekkni ur nessin ara tamaziɣt, mais bṣaḥ, mi ara tebɣuḍ lḥaǧa, ilaq ad tt-id-tawḍeḍ ɣur-s. Am tura, anwa d-yinin Sumya-nni ilindi, aseggas-agi ad thedder s teqbaylit. Jamais akk ad timajiniḍ, dihin Iɛraben, Qsenṭina, akk, amek heddreɣ tura taqbaylit. Mais ilaq ad tɛelmeḍ. Yessefraḥen, yessefraḥen, bien sûr, ad yezzuxxun, mačči kan ad yefreḥ. Ad yezzuxxun s amek, yeɛni, ssneɣ nekkini ad hedreɣ akkenni.